20 jon klai kwrwi phaibo. Ontoto tini prai 400 jon, 450 jon bwrwi uposthit wngnani musi. Mokha ani hisab. Kintu oro bwswk jon bwrwi phaikha, oro siya. Nischoi 200 lainani kok ya je tongmani je gathering thing. Kintu 20 jon khlai jodi norok planning nahar thakhe, ani hisab moto 460 jon bwrwi tini uposthit wngnani. Ang saimanya rok tani nijara kok salainai. Bo seminar o norok tamo siddhanto naharkha abo ani siya, tobe siddhanto nahardi agami Central Convention o norokni bwswk jon kok, dophani kok, Maharaj no sawi jokhon bujogwi manya, bobo mase Hindi, Ingraji ustad ya le. Kokborok bai sakai bubagra nono kok buji sukya. Hindi Ingraji bai sai manya wngwi. Ang bukhuk Binamala onek dino kapjak no bukha je dophani kokno bo sasugwi manya. Omtwi ahai bwrwi rok jodi netri wngkhai borok netritwo ri mannai. Bini bagwi tini jara chini block ni president je district ni jara tangphangjwk rok norok tongnai rok netri se bachai khai norok. Netri proitek village committee o pachjon khlai jodi chwng netri bachai khai mankha khe, a pachjon netri tei 100 jon bwrwi no borok lead khai tongwi tiklai mano. No mwthangnani bagwi chini borokno kuchugo tisanani chwng saksa kisa chini bobisot, chini bwsa bwtwino tongthai kaisa kaham khe ri manani bagwi chini o Greater Tipraland tubuwi rinai, tubulainai, chwng sanlainai hinwi sakani, chwng bono logi rinani tamo tongba, chwng ani phatar sani bororok oro minister, minister wng tongnai rokno bo logi riwi naikha bele, chini mungsa tongya, chini Maharaja na rini obab, na rang puisani obab, sudu bini pocket ni riwi simi se chwngno naiwi tongkho, phadi chwng bono mukum swlagwi chini kha bai khuk bai khai logi rilainai, chwng thansa khai jotto no sankha hinkhe, chwng naidi, nijini buma buphano, tini ang swk maya khe busi kutuliya, nini bwkha thongnwi tongma bai se, mo cherai le kuno kutul glak hinwi chwng chini buma buphani pocket ni rang kari mano hinkhe, chwng thansa tongwi, chwng Greater Tipraland se nango, chini yok sama ko sinai, chwng sanani tamo lachinai, naidi tini phatar sa, phatar sani uansuk ma se sao, ami to Tripura basi, Tripura basi chwng simi. Khlai tongmani je no twi chwng tini oro program khlaimani abo thangnai chwng je Agartala o bubagra bai kaisa chwng 9 tarik aphuru bo meeting lai phuru aphuru sajak saklaijakmani omo. Tini sudu o Asrambari simiya sara Tripura ni je je jaga o chini block committee tongo TWF ni joto jaga o tini program songsarwi tongo omo hai khe joto jaga o. Hwnkhe omoni naharmung wngkha chwng bishes bhabe chini choba wngkha belai kotor choba, kwrak choba, Greater Tipraland ni. A choba no chwng tumungno chwng khlai thangnani hwnkhe chwng thansa wngwi kok baksa wngwi yapri baksa wngwi chwng bwskango ma rwlainai. Hwnkhe ani bagwi chwng omo hai khe Greater Tipraland chini bagwi tangwi nang, tamni bagwi nang, abo chwng silainani bangkha.